Buongiorno. Buongiorno. Salve a tutti. Direzione Punta San Michele, dai Placoni Calcarei. Saluti dal Marganai. Il Linas in lontananza. Ecco San Martinedda, Iglesias. Ecco Punta San Michele e Wild Hook. Adesso saliamo da qua. Adios, alla prossima! Ciao amigos! Adios!